Oke bosku, siap ah. Kita mau bawa tempat ngelas ya guys, building. Yang bocor di sini saja guys. Oke, lanjut terus ya guys. Oke, ini proses welding pahit ya guys. Hari dia bocor sini, giliran sini sajalah. Ingat ini tak ada bocor lagi kot, sedikit saja. Oke guys, siap guys, kita punya pahit ya guys. Oke guys, kita sekarang mau pasang guys ya. Mau pasang pahit ini sudah siap dilas ya. Ini masih panas lagi ya guys.
Oke guys, siap urusan guys ya. Sekarang kita boleh kerja lagi guys. Oke guys, sampai sini saja guys. Assalamualaikum guys. Capek ya guys.